Wa aleykum salam. Annditine men innde mon nden, ko onon woni homɓe? Ko Nuhu Balde mi wiyetee, ko mi journaliste jo, ko min woni créeyuɗo site wiyeteeɗo guinematin.com. Naam, monsieur Nuhu Balde, hannde bila neeɓiide heɓii mi jooni plus d'un mois, bila fuɗɗiɗen jinndude wakkilo ɗen fii no hettiren o site mon. Haray bila honde taw remarque ɗum wattanno gila site mon o heɓii taw? On jaaraama. Gila 15 août feƴƴuɗo, site on no kala Guinéen ɓe wonɓe ɓen la Guinée wowɓe ɓen connectaade e site on, tawi ɓe alaa waawde hettude ɗum ko gila 15 août. Gila ɗum meɗen etaade jeeja yimɓe yo wallito men fii wata njaggu ko wona waɗeede kon wata laato, parce que ko njaggu ɓe waɗiri, men heɓaali kaydi huunde. Gooto araali wii men yo bonni ɗum ɗo, yo bonni ɗum maa yo hutora ɗum hay huunde. Ɓe heɓaali ko ɓe tooñira men, ɓe ƴetti tun, ɓe décidi, ɓe waɗi ɗum. Men jeeji yimɓe ɓen yo wallu men, wata en jaɓu ɗum waɗa fii goɗɗo laamike, duwaaka jonnude mo e possibilité yo waɗu ko tawi sariya newnanaa mo. Alla waɗi e nder ɓen jeejaaɓe syndicat on immi gila le 4 octobre, ɓe ari ɓe tawi men, ɓe wii menen men nanii noddaandu mon, meɗen wallitaade on, hettoɗon. Ɓe immi ɓe darii, en yi'ii ko ɓe waɗi kon ka terrain, ɓe waɗi communication ji ka médiaji, kono kadi hay ɓe yahi ka terrain ɓe manifesti, woɓɓe maɓɓe nanngaama, piyaama, woɓɓe maɓɓe wiyaama ñaawete, hulɓiniraama façon ji ɗin fof. Kono ɓe wi'i tant que on accitaali Guinée Matin, men jooɗataako. E ɓe jokkiri non haa Alla waɗi Guinée Matin accitaama, haray ɗen weltanii ɓe. Jooni ko ɗum woni Guinée Matin haray accitaama ko timmi kis, haray hannde kadi na innugol no senndini ɓay o anndi woɓɓe waynide ɗo hettorike ɗo senngo, mais ɗum ɗo kay no manque, haray ɗon hooli Guinée Matin woni ko hetti ko laaɓi poy. Ɗum ɗon men waɗaali ɗi Guinée Matin hettike ko laaɓi poy. Ko woni tun on wi'ugol hettike, fahin ko e leydi ka njaggu wona waɗeede wonɗen. On anndi ɓe maƴii nii tun, ɓe nanngi site on, ɓe jogitike. Ɓe jogitike haa ɓe tawi nanndi, si ɓe accitaali kamɓe kadi ɓe heɓay ella, ɓe acciti. On mbo anndi ko wonde kadi ɓe nanngata. Wonno ko Guinée Matin, wonno ko site goo, hawnaaki ka ɓe nannga. Ko ɗum si menen meɗen tawa e wonɓe wiide, jamaa on duwaaka accande ɓe ɗum. Naa fii goɗɗo no laami, tawata o waɗay kala ko faala. Kanko kadi hay fii himo laami, e sariyaaji no waɗa, wi'uɗi ɗum ɗo ya haani waɗde, ɗum ɗo a haanaa waɗde. Hiɗen duwaa immaade yeetooɓe ɓe jas wattude siga ɗum. Ɓe newnanaaka, sariya newnanaaɓe. Si sariya newnanaaɓe, ɓe haanaa waɗde. Enen kadi en duwaaka ɓe jeejude fii ɗum. Naa fii goɗɗo no laami tawirta kala ko o faalaa o waɗay. Ɗum, min miɗo hatti ɗum e senngo journaliste ɓe ɓen. Ɓe immoraali no mi sikkurnoo ɓe immortonoo. Surtout ka tawi o tigi huunde tooñiraaka. Si hiya tooñiraa goɗɗum bete, yimɓe ɓen sikka, ah, taw si yimɓe mari goonga, kaa ɓe alaa goonga. Kono hay huunde ɓe tooñiraa. Ɓe immike tun ɓe waɗi baawal, ɓaa fewndo ɗo Alla no luɓi ɓe dooloy, ɓe ƴetti koye dooloy e suƴƴugol e amen, haɓɓitoo menen men wuurataa, no mi wiiri on non, gila 15 août ɓe kala men, ɓe sonja men, hara huunde men bonna. Jooni non, monsieur Balde, ɓay ɗon anndi patron ɓe, onon hooreeɓe e site ji ɗin ma e média ji ɗin, haray ɗon anndi, haray menen journaliste ɓe, meɗen wullira woɓɓe no moƴƴa. Haray ko ɗum marɗon ko yewto fii ɓe patron ɓe ko tawata ko journaliste on yaltata sonjo, manifestation ko journaliste yaltata e nannge, piye ton. Mais hara patron ɓe ɓen no woni ka bureau ji mum, no woni ko woni journaliste no sonjo kala. Naam. E ɗon e tenen e le 16 mi tanƴini, en tout cas ñande manifestation on waɗi, e journaliste jono ɗo anndaɗo no wiyee Amadou Tam Camara, ɓaawo yaltiti ka tribunal, mi yi'u mo tun, min ni an a bonni, min yi'aali ma fewndo, min yalti fii yo manifeste. O wi'i an tigi e woɓɓe buy mi nanii on leetu ɓaa ɓe ar, ɓe raɗi yimɓe ɓen 1 heure ado hewtude ka fuɗɗete. Donc buy leetu. O wi'i a anndaa si mi leetu e si mi leeta. O watti ɗon kadi wonde min si miɗo tawanoo mi nanngaama, ko mi waɗi ɗo goɗɗo waawataano waɗde ɗum. Mi annditinay himo tawa e nodduɓe ɓen hooreeɓe, sali journaliste ɓe wiyanooɓe sokkoyte ɓen sokkoye. Ɓaa ɓe journaliste ɓe nannganooɓe ɗon, hari hiɓe décidi ɓe naɓa ɓe kaso. Ko e nder ko négocier kon ɗum waɗi. Mi annditinay kadi misal goo. Ñande goo miɗo interviewa Ba Mamadou, mi lanndii mo ɓaa haray kanko Ba Mamadou ɗon anndi mo hari ko leader politique jo aaden suusuɗo reedu, mo siga mum ɗuuɗaali heɓaade ka leydi men ɗo, fewndo Lansana Konte. Miɗo interviewa min ni Ba Mamadou, yimɓe ɓen no felde on, wonde on nodday ɓiɓɓe yimɓe ɓen yo yaltu manifesta. Si wanaa onon, Monsieur Ba Mamadou, leader jo ɗuuɗaa yaltude manifesta. Mi annditina fii tawɓe woowaa ndaarude ɗum ɓen fewndo on tuma nun, hari leader ɓe ɗuuɗaa manifestude. Ko kanko Ba Mamadou tun yi'aa ka nder jamaa no manifesta, gaz no felle. Alpha Condé en ɓe suusataano ɗum. Kamɓe ko ɓe noddu manifestation, ɓe suuɗoo. Kanko non Ba Mamadou o yaltitayno. Mi lanndii mo non ɗum, ɓaa ko woɓɓe goo wonaa ño'eede mo. Min ni, est-ce que naa ɗum waɗi yo taw mouvement ji ɗin kelɗaa? Ɓaa haray onon hooreeɓe ɓen, on alaa ka yi'eede. O jaabii mi honɗum? O wi'i ko Lagine tun si ga o question lanndetee. O wi'i e journaliste jo no duwa waɗde analyse ado lanndaade question. O wi'i haa hannde ko honto yi'uɗaa e nder aduna on ka aadenjo wi'eteeɗo général, hara kanko woni général troupe on, o yaha o hikko yeeso ka manifestetee, ka felletee. O wi'i général jo o nanngataa pinka o fella. Général ko contraire, kanko tigi mo mari gardi. Si tawii gere yanii ko waɗa gere on, kanko o wona ka bunker, himo jogii plan ji o moƴƴina. Donc hooreeɓe ɓen, miɗo jaɓi moƴƴi no wona siforeede non. Kono hooreejo ko o duwa, ko hoore nden o duwa gollirde. Hooreejo, ko ɗum o duwa. Si tawii hatonjinii fii mbuuɗi, o yaltina mbuuɗi. Si hatonjinii fii changugol plan, o changea plan. Si arii ka ñaawoore nden wa'ata wa si tawii yimɓe makko ɓen alaa goonga, o yaha o jeeja, o inna accee ko fayɓe nii. Ɓeya inna way kono e nder ko ɓe manifestata kon, ɓe wi'ino ɗum, ɓe wanno ɗum. O inna way kono faamee ko fayɓe, onon kadi haray menen janɗuɓe ɓen men waɗaali ɗum, kamɓe ko fii ko fayɓe. On anndi si mo nder ton o waawataa wowlude kan, haray ɗum fow ko e nder muraadu wooturu woni. No weli fii wi'ugol hooreeɓe ɓen waɗaali, kono so on ndaari, ko hooreejo gooto woni kuwaafude média marɗo yimɓe buy. On faami, wano min miɗo dirisude média tawɗo no mari wa yimɓe ɓuri 30. Si min Nuhu mi yi'aaka, kono 10, 20 yalti, haray ɗum no ɓuri ko Nuhu yahata nange, kono hara ɓeeɗa hannde kadi ɓe waawataa wonno gollude. Ɓaa haray ko kanko yoɓata ɓe, ko kanko moƴƴinta plan ji ko honno ɓe yaarata kon. Donc mi tanƴinii ɗum no ton. Kono non no mi wi'iri on non, nden ñande ɓaa taa mi yaltii, ko ɗum mi feliri mo. Min ni onon patron ɓe ɓen on suuɗino on araali. Haray donc ko goonga mon kan haala no wowleede, kono e nder ko wowleten kon, jaɓen wonde ko jamaa on duwa hooloreede, naa wi'ugol tun kaarijo e kaarijo ko hooreeɓe ɓen no duwa taweede. Naa ɓen ɓurata yawde ka combat. On yi'ii ko fewndii kon, si yanii ko wi'etee hooreejo on imminii troupe on, ko ɗum duwa waɗde. Merci. Naam, Monsieur Balde, miɗo yi'i huunde wootere ko ŋalɗini lan e nder ko site mon on jaɓaa ko maa bonnaa ko e golloo e mon ɓe, chaque fois si min yalti, min fottude e golloo e mon ɓe, honno wonuɗon girde ɗum ɗon tawata aɗon gollude e maɓɓe fii kala site mon on heɓi e problème? E haray ko tawde meɗen eɓɓi, men wowluno kadi ka mediyaaji, wonde si Allaahu Lanɗo on jaɓii, ɓee yimɓe naafiqiiɓe, ɓaa ɓe suusaa reedu, ɓe yaltitaali. Naafiqiiɓe haɓɓitiiɓe, ɓe ɗanninay men, ɓe waawataa. Men wowli ɗum. Men wi'i si Alla jaɓi, men jokkiray golle ɗen wano wowri non. Ko ɗum men wonnoo e waɗde. Men fennay ɓe. Ɓaa hari meɗen mari woɓɓe janngayɓe quand même, wonɓe extérieur. Ɗum ko goo ɗimmitel mum, woɓɓe no Lagine ga, no gollirde VPN. Tammitel mum, Reporters Sans Frontières, ɓe moƴƴinanii men site Miroir. Hari donc no woodi no yimɓe ɓen hettira site on. Hay si tawii clic ji ɗin anndataako ka site amen, kono hari site on no gollude. Men wi'uno men sali, men jaɓataa gaño amen on waawa men. Ko ɗum si men etii, men waɗi ɗum, men etii yo taw kala événement waɗɗo men gollay, men holla ɓe waawataa heɓude goonga. Alla waɗi men heɓii goonga e mum, kamɓe ɓe waawaali heɓude goonga, men daraaki. Men feggaaki, men retardaali, men continue golle amen haa fewndo ɗoo. Machallah, on jaaraama. On jaaraama.